Bonan vespero. Non mi spero. Tenis estas en la Seneca Chamber. Seneca? Yes, Yes. Seneca. Do neniu povas aŭdi vin. Tenis. Vi sonas? Tu vi sonas? Yes. Mi povas montri al vin la mia pianon. Mi ne sia se vi vidis gin, se vi vidas gin. Attendo, mi besonas iom da tempo, cioè, ĉu vi vidas gin? Ne. Yes. Ne, estas negro. Nigro, nigro, nigro. Mi devas montri al vi la ciambron. Ĉu vi vidas ĝin nun? Yes. Yes, mi vidas la ĉambron. Yes. Jen la Yeah. piano. Ecco. Jen la piano. Estas bella. La piano che mi sonas, che anche i miei filoi sonas, Wow. mia filo Bruno sonas gin, li sonas tre bone, ili estas ciui musicistoi, e che tiu ci estas la piano e la ciambro, yes. Ah, buoni. De tiu ci ciambro mi ciam faras sendon della lezione, comprende? Tiu ci estas aliei, avvero la ciambro, comprende? Yes. Bella. Buoni. Buoni. Che mi sonas, Denis? Mi nun ne sonas mi havas Seneca ciambro mi havas drumeum Ah, yes, mi comprenas. Yes. mi ne sonas Ah, mi ne sonas. nun. Bone, bone, bone. Cioè, vi Instruisto successis? Maurizio, Yes. Instruisto Maurizio, chiam vi iros en la Esperantan Congreson en la Montecatini, en la urbo de Montecatini Terme? Yes. Ciò povas diri alla presidentino, Ciù vi povas dire, ciù vi povas dire. ciò vi povas dire alla presidentino se vi levi l'accusativon de Esperanta lingua. Tio ci ne estas sembla fero. Ciar l'accusativo estas fundamenta parto de Esperanta lingua. Ciar en la Esperanta lingua la locado della vorto in la fraso ne gravas. Mi povas diri mi estas Maurizio, Maurizio mi Maurizio estas Maurizio mi, kaj tiel plu. Kiam la fraso havas verbon, kiu estas verbo ne pasiganta, do, ne gravas, se mi diras mi portas seggion, cioè mi portas seggio, mi ne scias chi portas, mi portas seggio, mi ne scias se seggio portas min o mi portas seggio. Chiam estas pasiganta verbo, compreneble, vi comprenas che la fraso ne estas clara, ci comprenas nun. Yes, Vi devas yes. ciam con pripensi
che la tiu ĉi lingvo estas tre preciza. Do la chialo dell'accusativo estas tia. Mi devas pripensi ciam al kio mi volas diri. Comprenevole. Mi Ok, bedaŭras, Giuliano, se tiam vi parolas, estas necese che vi penso. Vi devas pensi. Tiam vi parolas, vi devas pensi. Ne estas sembla fero che ogni parolo sen pensi. E mi scias che in Italujo multe da homoi parolas sen pensi. Se mi estas certa che chiam vi parolas, vi pensas. E Do. manca un mi parolas sen pensi. Yes. Kelkfoje, kelkfoje. No, mi dite ma pensi al kio estas la al tio kio estas la temo de nia parolado. E do chiam ni parolas ni devas pensi al kion ni volas diri. Accusativo estas fundamenta parto de la lingua. Do chiam vi volas diri ion, vi devas ciam pensi kiu faras agon, kiu ne faras agon, se estas ago aŭ estas estagio e mi devas pripensi al che io mi volas dire. Yes. Mi bedauras, Giuliano. Mi stias che in Italia lingua ni ne avas tia deson. Ciar, ni comprenas la frason base della loco del aborto. Mi provas diri, mi stias che mi porta seggio. In itala lingua io porto la sedia, mi stias che mi estas subjecto, kai seggio estas objecto. Se in esperanta lingua, tiu ci ne estas blafero. Tiu ci estas internazia lingua, kai aliai lingvoi ne havas tian regulon. Estas aliai lingvoi en kiu la loco de l'avorto ne diras kia estas la maniero en kiu oni usas l'avorto. E do vi devas respekti ankaŭ la aliai lingvoi. Alie ne est internazia. Non vi opinias. Yes, mi pensas che ne povas fari aliai aferoi. Viene, può fare alia in averoin. Aliai in aferoi. Yes, ciao. Pazienze. Pazienzo, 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 pazienzo. pazienzo. Bene, bon volu veni al temo del parolado di vespere. Ciò vi successis leghi, traduchi, cae resumi la stan articolo. Denis, ciu vi Mi successis? sa che yes, mi clopodis. Bene. Ciar, tiu ci articolo è interessante. L'articolo parolas pri la perforto de serboi contra u bosnio. Pli precise, la sento. Della Bosnia, pri la perforto
de serboi contra iliai iliai sendependenti. En tiu ĉi articolo Arif Tanovic, kiu estas la verkisto, volas kondamni la perforton de serboi. Bone, mi petas vin, la titolo estas La serba ortodoxa fundamentismo mortigis moralon. Do, in tiu ci articolo ni parolas pri religia fundamentismo. Char eble Arif Tanovic ne estas ortodoxulo, sed estas musulmanulo. Che in mia opinione che tiu ci estas la senso dell'articolo. Kion vi opinias, Denis? Wikipedia scribis che Arif Tanovic estis filosofo, bosnian filosofo. Bosnia, chiam vi usas E la verba estis bosnia, yes. non è accusativo. Oh yes, filosofo. Ah, mi resti io. Ah, mi vidis, Mi in vidi Wikipedia. Santawe, mi vidi Ah, yes. Santawe. Bone, bone, bone. Tre buoni. Bone, ci volas paroli al nide, privia opinio, che hai resumo dell'articolo, Denis. Mi povas resumi che Arif Tanovic scribis che Serbio ne consideris alia in popolo in raito in je libero kai religio je domo kai lando e che aliai popoloi vivis tie antau serboi cae cune Antau. serboi. Yes, reale l'aver chiesto parola spri la bono che è malbono. Yes. Per l'aver chiesto la serbo i per la serbo chi ho chion serbo i pensa se sta sbono. Cai cio chiun servo in pensa se estas malbono. Do estas mia opinia che tiu ci estas la speciala parto dell'articolo. Yes, bonvolu daurigi vian resumo. Li scribis che morale gi estas pravigita per malveramito, pri la Yes. dia giustesso. Mi ne Yes. scias chi volas diri. Yes, yes, che mi diri Santaue l'articolo parola spri la fundamentismo, la ortodoxa fundamentismo. Chiam ogni usas religio por igi giustan sian opinion. Li usas Dion por sia ideo. Kai compreneble oni povas diri che Dio volas l'agreson de Serbio al Bosnio. Eble tiu ci estas la opinio de Arif Tanovic.
che anche lì parolas pri l'avorto dei clero. La moralo estas morta, ec denun pricio decidas la elito. Ci vi legis tion? Yes, mi legis, sed mi... Yes, mi legis, Hitlero. Kion La diras? moralo estas morta, ec Moralo denun. estas morta. Yes, la moralo estas morta, diris Hitler. Li parlo, li usas un vortum criacis, kiu estas aĉo de vorto cri. Criaci estas gracchiare, urlare. Estas malbona vorto por diri che Hitlero diris tion. Kaj li opinias che la opinio de Milosevic estas la sama de Hitlero. Mi ne stia se Milosevic tio ci estas. diris che la moralo ecce nec existas. Mi ne scias se Milosevic diris tion. La Li scrivi. opinio de Tanovic, che Milosevic havas la saman opinion. Charles Milosevic opinias che la opinio de la serba nazio estas la buona, la giusta opinio. Eble tio estas la opinio de Tanovic. Mi ne scias se tio ci estas la vera opinio, se certe Milosevic agresis Bosnion, tio ci estas sendube. Compreneble kiu estas en Bosnio, kiu en Bosnio ne estas ortodoxa, ortodoxulo, compreneble ne opinias che Milosevic havis rajton por fari tion. Bone, kaj poste? E poste gli diris che ideologo de Milosevic che mi Dobrica Ćosić. Dobrica Ćosić. e Dobrica kion Ćosić. signifas ideologo de Milosevic? Ideologo estas la homo la homo kiu havas ideologion. La homo kiu havas la kiu estas kiu havas la ideon che kiun Milosevic usis por giustigi l'aggressor de Bosnio. Eble Dobrica Ćosić estis la homo kiu Io avis la ideon che l'aggresso del Bosnio estis bonafero. Tiu ci estas la ideologo estas la homo kiu havas ideologion, kiu faras ideologion. Ĉu vi komprenas nun? Kiel La ideologo estas la homo kiu pensas kaj donas la ideojn kaj diras ke la ideo estas bona. Kiu ĉi estas
l'ideologo. Chi è il Gianfranco Miglio, per la Lega Nord? Yes, l'ideologo della Lega Nord, cioè, comprenete, yes. Ci vi comprenas nun, Yes, Denis? mi comprenas non. Yes. Yes, li parolas pri la mensogo, l'avorto, kaj la opinio de Milosevic estis mensogo nella vita dell'afero de Arif Yes, li diris che la mensogo gardis kai protectis la serban popolon en Yes. historio. Eble tiu ci estas vera, se mi ne scias. Compreneble serboi devis contrauiri alla gresintoi de Turchi de Turcuio, char Turcuio è 1453 aggressis l'occidental mondon, cai alvenis gis Vieno, cai compreneble serboi estis la popolo più contrauiris l'aggresso de Turcuio. Sed compreneble 1453 estas chiaro tre malproxima. Sed tiu ci aferoi neniam oni forgesas. Serboi ancora pensas che ili helpis kai suferis per la vivo d'Europa contro la Turco. Kai ili opinias ancora che estas fare dei che Europa ne estas musulmana, ciumos musulmana. Do li opinias che li havas rajton por havi la gratulezon della tuta Europa contro turcuioi, comprenibile. Bene. Lì vi vidas che anche l'aver chiesto parola spri Simon Wiesenthal. Ci memoras chi udiris Simon Wiesenthal? Mi Chi estes? ne conas chi estas. Simon Wiesenthal estis iudeisto chiu post la dua monda milito esercis per la tutto mondo la criminuloin de Germanio. Chiu estis della nazista partio. Lì Simon Wiesenthal sercis kai trovis multe da criminuloi della nazista partio. Yes. Nazisma partio. Yes, Tu viene conis Simon Wiesenthal? ne mi ne conis. Ne. Lì estas tre li estis tre fan non li ne plu vivas sed li estis tre fama mia opinione è molte da homo conis li ciu Giuliano ciu vi conas Simon Wiesenthal? Ne, mi estas juna e mi al mi ne plaĉas
Istorion. Viene gracias Istrion. Istorion, ne placias militon, ne placias. No, mi eraris. Alvine placas historio. Yes, mi pravas. Yes. Alvine placas historio. Li estis giugisto? Ne, li avis nur officeio in Vieno, et ciu li avis la dossiero in de ciui criminuloi della nazisma partio, cai ciu li faris malbonaggio in contra u iudeo in cai li successis porti multe de ili al iugeio. Chi è ili multe de ili estis condemnita ancaŭ a esti mortigitaj. Yes. Bone, kaj poste? Li scribis che pri la silento della mondo, pri la tragedia di Sarajevo, Wiesenthal. Wiesenthal, Wiesenthal. Sì. Wiesenthal. Simon Wiesenthal, yes. Comprenneble, li provis sur si mem la tragedia de nazismo. Do li provis anche a compreni la tragedia di Sarajevo. Bene. Che hai poste? Ai poste mi povas che mi povas diri In tiu ci articolo estas ankaŭ aliaj frazoj kiu estas tre famaj. Milito estas daŭrigo de politiko por aliaj rimedoj. Ideologio, ĝia idea teorio bazo, kaj etiko, ĝia morala pravigo. Etiko estas la ĝia morala pravigo. Mi ne scias se etiko povas esti pravigo de milito. Mi ne opinias tio. E ti mi opinias che etico che milito ne povas esti pravigita e neniu caso. Milito estas malbona afero ciam por mi. Usi eticon por pravigi militon por mi ne estas bona afero. Mi ne scias kion vi opinias, kompreneble. Ĉu vi opinias ke estas ebla afero ke milito Mi povas esti bona? opinias che estas daŭrigo de politico la milito per Yes. aliaj rimedoj Yes, et ne povas savi pravigon de etico, ne comprenete? impremebile. Etico estas alia afero respecte al milito, comprenete? Kai la verkisto diras poste, nenia successo povas esti pravigo por krimagoj, comprenete? Ne estas ebla pravigi successon per crimagoi. Ne estas Yes, ebla ma fer. mi pensas che la politico de tuta mondo kutime kiam ne povas realigi sia in proiecto in pri bonaj aferoj usas per forton. Giuliano, vi parolas chi è il libro.
Mi gratulas vin. Ciao, Dai, mi Rimarrò. scrivi, ti abbraccio. Mi scrivi sen traduchilo. No, mi gratulas vin por tio, compreneble, mi vidas che vi parolas tre bone. Bone, Mi sia scribis trebone. bone. Mi spiace, scrivi, memoru Scrivo. che vi devas usi infiniton post alia verbo. Bone, bone. Estas bona afero che ni lasu paroli Denis, che io foie vi povas anche fare commenton pri la vorto de Denis. Che mi opinias? Mine comprenas Yes, che mia opinione è che ci vespere, ni povas ancora usi giù Denis, por fare il resumo, che vi povas fare i commenti, chi mi volas, vai, chiel. vai, iru, iru, Denis, iru. Yes. Vi estas tre buona commentisto. Mi estas tre felicia. Kiam Denis parolas e mi ne parolas. Buone. Ci vespere ne estas virinoi. Yes, Yes, no, neniu. bedaŭrinde. Estas neniu virinoi. Ni parolas inter ni. Sed mi vidas che ni parolas tre bone, che è anche facile. Mi vidas che mi iras ciam pli bone, chiam ni parola se ni ai rencontri del speranta i rencontri iam estis lunde, ca nun mi vidas che estas mercrede. Ciu ancora uni ai rencontri est mercrede? Mi Non mi preferas interessa lungo. London. Mi Vi preferas lungo. Denis, chi vi preferas? preferas mercrede, sed mi povas ankaŭ lunde. Yes, per me è same. Lunde, mercrede, chi vi volas? Mi devas audi chi ha un'opinione spimosa, che chi ha un'opinione Anita. Bene, chiom da tempo ni havas ancora Giuliano? 6 minuti. Bene, ni havas tempo per fare il resumo della tua parte dell'articolo e la prossima pagina. Bon volu da origi via un resumo, Davis. Mi vidas che la tria pagio estas bildo. Bildo è chiu ni Yes. vidas teruran bildo de virino chiu morti mor, chiu mortis mortigita de opt pafisto. Yes. Chiu mortigis la virinon dum si gvidis sian filon en mane. Terure, terure. Che ogni vidas che la knabo crias che un soldato de uno deva sconsoli lì. Terura ferro. La dec ocan de decembro 1994. Yes. Terura bildo. Bene, da origula resumon, bon volu, Dennis. Mi povas diri
Mi ne comprenas Ah, yes, chiam. ebbe l'aborto etalono? Etalono. Etalono por valoroi che normoi por sicai por alia absoluta iugisto concerne la bono che malbono? Mi ne vidi in citio momento. Etalono estas, in itala lingua estas campione. Che la verchisto dauras daurigas l'articolo parolante pri Ah. Yes. la ideo che serbo havas della mondo cha rili opinias kai no feble ancora oli opinias che ili estas etalonoi por valoroi kai normoi. Kai ili opinias che ili povas iugi kio estas bono kai kio estas malbono. No, compreneble, tiu ci estas opinio, cer neniu el ni havas veron, ni ciui havas opinioi, sed la vero neniu, la vero neniu havas, mi opinias. Mi opinias che vi, anche ho opinias tio, tiel. Ci tiu estas antaŭe la bildo? Ne? Yes, Antaŭe la yes. bildo. Oh, yes. Estas l'antaŭa paĝo de la bildo. Istuisto Maurizio, etalono povas estis tradukita kiel punto di riferimento? Compreneble, yes. Punto di riferimento estas bona traducado. Sed etalono, yes. Mi traduco campione, se anche a un punto di riferimento è stata buona traducata, in opinione. Cioè, è l'articolo, la frase tion signifas. Gi farigis etalono por valoroi cae normoi, por si cae por aliai absoluta iugisto concerne la bonon cae malbono. Compreneble, gi referas alla popolo, alla serba popolo, kiu nomigis elektita popolo. Chi è la popolo di Israelo e niai tagoi? Kiu estas farantai militon alla popolo de Palestino? Istruisto Maurizio, resta su un minuto. Yes, mi Bene. dankas vin, carai samideanoi, Anche a un ni. Anche a un ni dankas vin. vi estis tre valorai parolantoi, ci Tre espero. valore i parolanti. Dai, mi sendo salvi. La play baldau eble mi sendo Yes. salvi al prossimo articolo. Yes. Articolo, Ci la prossima vespere, articolo. ci vespere. Ci vespere. Dicendas Mi sendo salvi, mi ci vespere. mi. Ti uccide la prossima articolo, estos articolo, chiu estos tre cara al vi, Giuliano. Sargino Migias, La papo. due storie e eventi por cattolica e ecclesio de embos Dio. Buonanotte, Domos. buonanotte.